nie wierzymy panu, kiedy pan mówi w gazetach, że Jarosław Kaczyński został przyjęty do szpitala tak samo jak każdy inny. Oczywiście nie mogę mówić o zdrowiu pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, bo to jest tajemnica lekarska, ale Ale pan go nie leczył przecież. jedno, co mogę powiedzieć, do czego i on mnie upoważnił, to żeby powiedzieć o stanie jego zdrowia w momencie przyjęcia. I zaręczam, że był przyjęty w takim samym trybie jak pan, ja czy ktokolwiek z Polski, dlatego że to był stan, który zagrażał jego życiu. Znaczy, jeśli był przyjęty w takim samym trybie jak pan, to rzeczywiście minister zdrowia i profesor medycyny, chce mi pan powiedzieć, że jest tak. przyjmowany tak samo jak nasz każdy słuchacz z... To jest przyjmowany tak samo, podejrzewam, dlatego że na szczęście nie musiałem być przyjmowany do szpitala wiele razy w życiu, ale powtarzam jeszcze raz, stan zdrowia Jarosława Kaczyńskiego był taki, że nieprzyjęcie go do szpitala zagrażałoby jego życiu. W związku z tym był przyjęty w trybie ostrym.